Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Nah, jadi kita ringkas ceritanya, yang mana Nabi itu setelah dibelah dadanya, diisi hilim macam-macam, Nabi itu berasih dah, tapi diberasihi lagi. Diberasihi, diberasihi lagi pakai banyu Zam-Zam, banyu macam-macam, bersih. Lalu Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang jaraknya 1500 pal. Ka Banjar 200 ja palnya, 1500 sama mulai sini ka labih pada ka Jawa sana, 1500 pal pian, jauh jaraknya. Sebelum ke Masjidil Aqsa, sidin singgah, sidin Burak nih singgah di Madinah, ujar anu malaikat Jibril dan Mikail, di sini kena sampian berhijrah di kampung sini, ngarannya Yastrib. Yastrib tuh penuh penyakit bahari kampungnya. Setelah Nabi hijrah ke sana, dada lagi penyakit. Nabi langsung di sana berdiam. Jadi dada lagi bala penyakit macam-macam. Bahari Yastrib tuh hibak penyakit pian, macam-macam penyakit ada situ. Urang kacacar, penyakit campak, penyakit macam-macam. Nah, banyak di situ. Setelah Nabi hijrah, diangkat Allah penyakit itu tadi. Makanya kalau Rasulullah tuh ada di hati kita, insya Allah kita nih kada berpenyakitan. Kayak apa caranya? Amalakan salawat, ingati sidin, turuti akhlak sidin. Insya Allah, insya Allah, mudah-mudahan kita kawa seberataan. Yang kedua, sidin singgah di Madian. Madian tuh napa? Persembunyian Nabi Musa waktu dikejar Fir'aun. Nih ujar malaikat Jibril, tempatnya Nabi Musa dikejar Fir'aun. Kemudian di sini ujar malaikat Jibril namanya Tursina. Tempat Nabi Musa menerima wahyu di Gunung Tursina tuh. Nah, di sini ngarannya Bethlehem. Bethlehem tuh lahirnya Nabi Isa. Oh, ya, ya Rasulullah. Sampai di Masjidil Aqsa dijarat itu Burak tadi. Burak tuh asal katanya barqun, artinya kilat. Binatangnya tuh tahalus pada kuda, taganal pada himar, taganal pada keledai. Tapi bilanya sakali betinjak, langsung sajauh mata memandang, kayak pakilat, sut, langsung hilang. Wan, nang ngaran Burak tadi. Burak tuh nang kada kayak nang digambar di KMus tuh, gambar bibini itu lain gitu. Itu ulahan orang Yahudi, Israiliyat maulah itu. Nabi nunggang burak bibini, ya kisahnya tuh. Tuh gambaran dari orang Yahudi itu. Bila ada pian hapus saja, atau di rumah ada gambar burak, gambar kepala bibini itu pacul aja. Itu ulahan orang Yahudi itu. Kemudian sembahyang Nabi dua rakaat, takumpulan para nabi di situ. Mulai Nabi Adam, 124.000 nabi dan 313 rasul takumpul di Masjidil Aqsa situ. Nabi jadi imam. Nang kamat malaikat Jibril, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, kamat. Akhirnya sembahyang Nabi, ayatnya pindik-pindik saja di dalam kisah itu. Satumat haja Nabi nah handap-handap haja. Kemudian disediakan tangga mulai langit pertama turun ke bawah tuh, tangga berupa cahaya. Nabi naik langsung, sut, naik tangga ke atas. Naik ke langit pertama, Nabi bertamu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam nih pian orangnya ganal besar, 70 hasta. Jadi mangulih ke kanan, tatawa Nabi Adam nih. Bila mangulih ke kiri, nangis Nabi Adam. Jar Rasulullah, "Napa pian kaya itu, Kai, Datu?" Ujar Nabi Adam, "Bila aku ningau ka kanan, malihat umatku, anak cucuku masuk surga. Bila maningau ka kiri, umat anakku ja jua masuk neraka inya." Han itu tuh. Kaya itu tuh kai dalam kubur jua. Ada nang macal cucu sana, anu, nangis sidin. Melihat nang cucu nih rajin ke langgar. Nah, jar sidin, cucuku nang ini tabagus dilihat. Melihat kai, inya kaya akuarium di dalam kubur itu, ujar Habib Al-Habib Doktor Quraish Shihab. Jadi nang ngaran alam barzah itu alam pendinding. Inya kawa melihat kita, kita kada kawa melihat inya. Jadi datu kita, kuitan kita nang sudah meninggal tuh kaya di dalam akuarium, kawa melihat kita di luar. Jadi kita lalu ke langgar, ke majelis, sidin melihat, apalagi kubur higa rumah. Makinnya kalaluan sidin, ma jar sidin saban hari lalu wadahku nih, ya kada ingat lawan aku. Malihat sidin tapi kada kawa jangkau. Kaya itu tuh alam barzah tuh pian. Kita kada melihat sidin, sidin kawa melihat kita, nampak melihat kita nih. Makanya di rumah tuh bilanya bemaksiat, nah jar sidin rumah bakas ku wara diulahnya painan macam-macam. Nangis sidin dalam kubur. Nah, itu gambarannya di alam barzah. Kena kita merasani ai berataan. Buktikan aja kena. Yang ketiga, kemudian habis naik ke langit pertama, turun lagi tangga di langit kedua, naik Nabi ke atas, bertemu Nabi siapa langit kedua nih? Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Terus ke langit ketiga bertemu Nabi Yusuf nang wajahnya sangat tampan. Inya 100% Allah ciptakan keindahan di muka bumi ini, 50% gasan Nabi Muhammad, 25% gasan Nabi Yusuf, 25%-nya kita berbagi seberataan sealamanan nih. Han, ikitnya kita bagiannya. Saculit saurang kita nih. Jakanya tuh saculit saurang. Nah, jakanya samangka tuh Nabi sabalah. Gasan Nabi full berataan kebusungan. Nabi Yusuf saparapat balah. Kita saparapat berbagi sealamanan. Nih bungasnya nih. Ya kita nih ngalang-ngalang bungasnya. Tatuyuk di Nabi Yusuf dah. Nabi Yusuf berhadapan lawan Nabi Muhammad, simpun ja jua. Saparu kabungasan Nabi Yusuf tuh. Dua Nabi Yusuf hanya kawa nandingi Nabi Muhammad bungasnya. Berarti bungas banget Nabi Muhammad nih. Dahan kita memandang sidin kena. Naik pulang Nabi Muhammad, turun lagi tangga mulai langit keempat naik ke atas. Inya saling menyambut kaytu nah. Di dalam kitab Dardir Mi'raj itu tangga turun mulai langit satu naik, kena di langit dua turun pulang menyambut, naik pulang Nabi. Kada mau langsung sut bejungkang itu kada, beturun tangganya tuh. Jadi jumlah tangganya 10. Imbah tu Nabi naik ke langit keempat bertemu Nabi Idris. Nabi Idris nih sabelahannya bisi sandal. Jar Nabi Muhammad, mana sabelah sandal? Sabelahnya tatinggal di surga. Sabelah sidin. Ada tuh sandal sidin dalam surga sabelah lagi. Tatinggal sidin sabelah situ. Imbah masuk dalam surga, bebulik hidup, handak masuk kada kawa lagi. Jar Nabi Idris, jaka kaitu nyamannya surga si mati ha lagi. Jar malaikat, belum waktunya lagi, marasani banar ai kayapa nang ngaran mati itu kayapa. Kan Nabi Idris pernah berdoa, ya Allah, ulun handak ai tahu kayapa rasanya mati itu. Sakalinya sidin dimatiakan Allah Ta'ala sakaratul maut, jar sidin lebih sakit daripada kambing tuh dikuliti, kulitnya tuh hidup-hidup, sakit mati lagi daripada ngintu. Saking sakitnya mati nih. Tapi Nabi Idris masukakan Allah Ta'ala ke surga dah. Jadi melihat bidadari. Sakalinya sidin handak babulik ke dunia, dibulikakan tatinggal capal sebelah. Kan. Berarti sidin pacangan maambil capal kena sebelahnya. Kan sidin nyamannya situ. Kalima pulang Nabi Harun, keenam Nabi Musa. Nabi Muhammad singgah sembilan kali sini. Berapa kali bulik tuh? Sembilan ke 10. Singgah-singgah batatawaran. Makanya kita nih berterima kasih lawan Nabi Musa, sembahyang lima waktu haja sehari semalam. Katujuh betamu Nabi Ibrahim. Nah, terus Nabi ke Baitul Makmur di tempat tawaf malaikat. Ribuan, ratusan ribu, jutaan malaikat tawaf pintangan Ka'bah itu ngarannya Baitul Makmur. Kenapa Nabi kada langsung mulai Makkah naik ke langit? Tang ke Palestina ha dahulu. Ulama berpendapat bahwa Palestina itu adalah gerbangnya langit. Jaka kita tuh pintu gerbangnya langit tuh ya di Palestina. Mun langsung ke Makkah, ke Baitul Makmur mencurat. Situ di lawangnya, lalu ke Palestina. Palestina membukakan langitnya. Makanya Palestina itu barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu. Di kami berkahi sekelilingnya Baitul Maqdis tuh. Makanya di Baitul Maqdis itu dilindungi keberkahannya. Wah, ini Yahudi Israel masuk ke sana. Tarus langit, imbah ke Baitul Makmur, Nabi naik lagi ke Sidratul Muntaha. Jibril sampai di sini haja, Sayyidina Jibril. Aku jar Sayyidina Jibril, dah kawa lagi naik ke atas. Bila aku naik ke atas, hancur aku. Nah, jar Nabi Muhammad, purunnya ninggalakan surangan. Jar Jibril kada kawa. Terus kemudian Nabi terus masuk ke mustawa. Nah, di mustawa nih Nabi surangan dah. Habis tu ke aras, habis tu ke alam nur, habis tu ke rafraf, habis tu sampai ke hadrat Allah. Kan banyaknya ngarannya. Apa lah pian? Sambati pang mulai awal tadi. Turun ke surga pulang Nabi Muhammad melihat surga dan neraka. Kemudian bulik ke Makkah sebelum sembahyang subuh, masih panas kaguringan Nabi bersama Sayyidina Hamzah tu masih panas lagi. Nya kan Nabi tu guring betiga, Sayyidina Hamzah di kirinya tuh siapa sahabat Nabi jua. Nabi di tangah. Sayyidina Hamzah masih guring, Nabi di Isra Mi'rajkan tuh. Bebulik Nabi masih panas karabahan Nabi ni lagi. Nah, lalu gigir di kota Makkah, Nabi bekisah Muhammad, malam tadi aku jar Nabi Isra Mi'raj ke sini-sini. Wah, dusta wara jar bubuhan Abu Jahal. Abu Bakar ada ja, jar bubuhan nang urang kafir Quraisy, wahai Abu Bakar, ikam percaya kah? Jar Abu Bakar, labih pada ngitu percaya kok. Wan, Abu Bakar ni langsung aja. Jar Abu Bakar, jangan ke Palestina, labih pada ngitu, betawalah, aku percaya aja mau kalau Nabi Muhammad ni bepandir. Inya kada bedusta. Mulai lagi halus kada suah bedusta. Mun kita ni mulai lagi halus bedusta. Mulai lagi halus sudah bedusta kaya apa? Urang ikam kam ambil duitku, ada kah aku jar. Tadawa aku nang bujur nih jar. Tabawa aku nang anu han. Macam-macam aja kita nih ya, mudah-mudahan dihilangakan sifat-sifat nang kada baik itu. Terus pian mun dikisahkan banyak ini, kisahnya banyak dari diri Mi'raj nih. Di neraka sidin melihat siapa-siapa. Ada nang melihat bibini begantung, ada nang, nah intinya aja nah, di dalam surga Rasulullah melihat tulisan ganal, sadakah pahalanya 10. Mahutangi urang pahalanya 18. Wah, jadi jar Rasulullah, napa nih taganal mahutangi? Jadi jar malaikat, mun besadakah tu terkadang nang disadakah ini ada beduit. Tapi kalau urang handak behutang nih dasar kada beduit. Jadi pahala mahutangi urang tu 18 pian. Tapi wahini mahutangi urang ngalih. Makanya wahini sadakah 10, mahutangi urang 18. Nah, taganal pahala mahutangi urang. Tarus Nabi, banyak kisah-kisah nang Nabi lihat waktu Isra dan Mi'raj ini. Maka kita wajib percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memperjalankan Nabi Muhammad nih. Nabi Muhammad nih dijalanakan, bukan bejalan surangan, dijalanakan. Kita naik pesawat dijalanakan pilotnya, kah sampai ai jua. Ada kisah kalau kisah nih anu kutu atau napa kayak misalkan samut bahinggap di baju kita. Sakalinya samut nih tadi tarabang umpat jua ke Surabaya. Isuknya bubulik pulang ke Banjar, ujar nang samut nang ini, percayalah aku semalam ke Surabaya. Wah, jar kawan nang samut nang di banua nih. Ini harapan seharianan bulik. Ditulak akal ini. Ujar samut kada nang aku tulak surangan, aku ditulakakan. Dijalanakan, dibawa. Kaitu tuh jadi Isra Mi'raj. Nabi Muhammad dijalanakan Allah, mun Allah Ta'ala menjalanakan, terserah sidin ai. Nah, inilah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan kita selalu sehat, panjang umur, berberkah dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selalu dapat mencintai orang-orang soleh, dapat berkah Guru Sekumpul, dan kita perkumpulan kita ini membawakan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.